Pancasila. Sama-sama ya. Ganda Pancasila. Ibu akan menyampaikan materi kita hari ini, yaitu tentang sistem peredaran darah pada burung. Nah, ibu mau tanya, siapa yang masih ingat pelajaran apa yang kita pelajari? Tentang apa? Iya, benar, tentang sistem peredaran darah pada manusia. Apa-apa aja itu sistem organnya pada manusia? Dan pembuluh darah. Nah, hari ini kita akan belajar tentang sistem peredaran darah pada burung. Apa aja, ada yang tahu? Dan pembuluh darah. Nah, tujuan pembelajaran hari ini yaitu kalian dapat menjelaskan organ peredaran darah dan fungsinya pada burung secara rinci. Dan yang kedua, kalian dapat menuliskan dan menggambar cara kerja peredaran darah pada hewan yaitu burung dengan tepat. Nah, apa sih peredaran darah pada burung itu termasuk sistem peredaran darah tertutup? Iya, sistem peredaran darah pada burung itu termasuk peredaran darah tertutup, yang artinya sistem peredaran darah burung memiliki organ-organ yang sempurna. Di samping itu juga sangat efisien karena mampu mengatur kebutuhan metabolisme untuk terbang. Jantung burung akan berdetak sangat cepat ketika terbang untuk mencegah terjadinya hipoksia. Nah, salah satu organ peredaran darah pada burung adalah jantung. Di mana jantung burung mirip dengan jantung manusia yang memiliki 4 ruang di dalamnya, yaitu apa aja? Arterium atau serambi kanan, atrium serambi kiri, bilik kanan, dan bilik kiri. Juga burung berfungsi untuk memompa darah agar beredar ke seluruh tubuh. Sama kan jantung manusia dengan jantung burung? Sama. Apa samanya? Sama-sama memompa darah ke seluruh tubuh. Nah, keempat ruang jantung tadi yang kita bilang ada serambi kanan, serambi kiri, bilik kanan, bilik kiri, memiliki fungsi. Apa itu fungsinya? Nah, serambi kanan berfungsi untuk menerima darah kotor yang kaya akan karbon dioksida dari seluruh tubuh, dan serambi kiri berfungsi menerima darah bersih yang kaya akan oksigen dari paru-paru. Bilik kanan berfungsi untuk memompa darah kotor yang kaya akan karbon dioksida ke paru-paru. Sedangkan bilik kiri berfungsi untuk memompa darah bersih yang kaya akan oksigen ke seluruh tubuh. Nah, dari itu juga organ pada burung ada arteri pulmonas, ada vena pulmonas, ada pembuluh kapiler, dan yang terakhir ada paru-paru. Apa aja tadi ruangnya yang 4? Apa aja sistem organ pada burung peredaran darahnya? Pembuluh darah. Nah, baiklah, ibu akan mengajarkan kalian dengan metode jigsaw. Ada yang tahu jigsaw itu apa? Itu kalau namanya jigsaw itu kelompok kooperatif yang dimana nanti kalian akan dibagi menjadi 3 kelompok, dan satu dari kelompok itu memiliki kelompok ahli yang akan berkumpul menjadi satu untuk berdiskusi. Nah, tugasnya adalah kalian ibu minta untuk menjelaskan secara rinci apa-apa aja sistem organ pada burung, fungsinya, dan menjelaskan bagaimana gambar-gambarnya. Benar. Nah, satu kelompok menjadi kelompok ahli. Nanti kelompok ahlinya menjelaskan ke kelompoknya bagaimana sistem peredaran darah pada burung, seperti apa gambarnya, apa fungsi-fungsinya. Kelompok ahli silakan berkumpul untuk membentuk kelompok.
yang pintar. Nah, lihat ya di gambarnya ya. Apakah ini ada paru-paru sebelah kiri dan sebelah kanan. Nah, baiklah anak-anak, untuk mencapai untuk pemahaman kalian lebih lanjut, ibu akan kasih kalian 5 soal dikerjakan semua secara pribadi masing-masing, tidak kelompok. Nah, ada sebutkan macam-macam peredaran darah pada guru, apa fungsi jantung pada guru, peredaran darah pada guru, kondisi peredaran yang apa tadi sudah dijelaskan kan? Nah, apa fungsi paru-paru pada guru, dan yang terakhir apa fungsi dari keempat ruangan jantung. Oke, dikerjakan masing-masing. Udah siap, kumpul ke depan. Ibu kasih waktu 15